Proboso Sangla Dovan along lucky draw mate lottery pathu ajai mek dengpon. Nong 22 Sarupathar MAC constituency keparlo Balipathar number adorso along kedo Proboso Sangla Dovan along kopai kachelang ajai mek mate Maha Shivaratri bumper lucky draw amen pen kedengpon. Apor kadure dokok ajok pini niphai krepho there March 2024 ansi sai pachunponlo. Lucky draw mate lottery pathu ajai mek along kopai kemenei pen kelongdun atum 1 prize washing machine coupon number 1375. Lucky draw winner by Monsing Ingti, Ronghampur. 2 prize refrigerator coupon number 1016. Lucky draw winner Rajesh Hanse, number adorso. 3 prize lapen bed coupon number 1438. Lucky draw winner Rani Ingtipi. 4 prize almari coupon number 4391. Consolation prize 1 prize coupon number 2950. 2 prize coupon number 4038. 3 prize coupon number 4046. 4 prize coupon number 1752. 5 prize coupon number 3095. Sonsi Lucky Draw Organization Committee President Dhoni Timung pen Suresh Rongpi atum pen kepangdakpon ateng ke angtar kelongtang atum aphan prapjin pen hormu nangpachingthum-ikji aphansi pachinipon. Adunthu ajai mek along aluhi aman pen SGB Jagannath Bey, Mohon Timung, Chandra Rongphar, Borsing Timung, Dharma Bey, anparta manpeng kedo kethe keding atum chetongdun. Contact number 9395289885 along nanghumri-ikji aphansi President Dhoni Timung ahin pen pachinipon. Lapen ke fridge dolo, nangtum longlo pute lake use longlo, lake pharo isi pen hajar hajar suri suri abostu lo, lake isi. Komat ma, komat aphan tong anam abhag dine, lake tum chong long na. Abhag thine, abang ke lake first prize, second prize, third prize, consolation prize. Penang bang kotrok long pulo dak. Lalu, lasi, la arnam aphan adan kachipidun apharman ke ako arnam pidupo. Lapen ke, a prize ke kadokave kelong lap le de mati di. Lasi la kadokave adan kachipidun. Latum aphan ta arnam ako lang pidupo je. Alangtum aphan arnam pen akerap dopo. Pini longle ta monit si pathu longpo, moning ta pathu lang mati. Pini longle ta moning longpo lake. Moning longle ta moning si longpo. Si pathu ponbom na longbom. Lalo, lasi si aso mondir aphan aso se. Mane, asap suret suka, cuma akerap kachipidun. Labangso aphan pini pon. Lalo. Lasi, non along so ponlote latum kepathu aron piklang ke latum isi atum hadi. Koson aron so pathu ma. La poisa ke kipi pachok andi atum ta long ma longle ma, ba kepathu koson de si koson a system ke pathu ma, la ma kan ponpo. Lasi, hana rasta lam thima ta jalo. Lasi, lang tang si lam thima. To tangte alangli Minister Rongphar sangho akhai aphan ta choro parlo. Pen labangso kepathuji, jitu la ilitum lottery kepathu mane bahak kachelang, sai ingdeng kimpi. Lake ladak Proboso Sanglang Dovan along lo lapen amondir sitame kaike saki milur paklarver. Alangli methang Proboso ahin pen le non kejutsi lamthe isi hini arju pon thulonang, an pen lo pulo tangte pathuji aniyom niti le chethan thulonang. Hello. Kadokave aphan ta kardom dei ha. Lasi ilitum pini ladak kedamtang Mahashivratri amen pen bahak kachelang lapen ilitum lottery pathu kepipon pini kepajutsi lo, lasi chengpon ikpo, lasi ilitum ining kachethe SGB alangliphan sitame choro iklo, aphan ladak hem kangthir along chetongdun, lapen kadokave arat aphan ta kelang arat aphan choninglo, lasi ilitum